Arekkán cizor baabute nohoiyó dé ki, aññí aiyédde háilla hían goróinna. Yaáni Rosúlullah sallallahu aláihi wasallamottú ekbar Ashábe Kaháfor baabute sual gorá gíl. Tói híbaye háilla juab diyúm hoói, incá Allar corot noólaga. Hé zagat hókum yían nazel óil. Allaye soón sára ar tuáñr Robor zikir goró, zettót foórai feló. Ar hoóde, acá dekí añár Robe añáre hédayot dibou. Yián loi bec hañsé hókkor híkka. Yaáni, incá Allar thek nolagai ekkán sizoré ainda goríyum bóli nohoiyó.